بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой! Тахана вайна хууш ма-хиллара, дерриге дуьнен тӀехь чекх боларца, йорта тоьхна даьржина доьдуш ду коронавирус олуш долу тажон. Цуьнан сиха даржар, адамаш вовшах детталар бахьана долуш, адамашкара адамашна тӀедолуш хилар бахьана долуш, дуккха а пачхьалкхашкахь карантин хӀоттийна. Царех цхьаъ вай дехаш йолу Франц пачхьалкх а ю. Ала дашна, нах шай-шай чу берзийна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Европехь бехаш болчу нехан хӀусамаш я уьйтӀе йолуш яц, я кӀетӀе, ков-керт долуш яц, вай квартирашкахь Ӏаш ду. Карантин кхайкхаяллалц йолчу ханна шайн ма-торра ишколехь а, арахь а, паркехь а уьдуш, ловзуш лелла долу вай кегий бераш, иштта шайн гӀуллакхе дӀай-схьай боьлхуш, ара чу а буьйлуш лелла болу вай кегий нах а, ишколе воьдург а, балха воьдург а дӀа а вахийтина, шена чохь долу гӀуллакх а деш паргӀат хуьлуш йолу хӀусамнана а, иштта балхахь велахь балха воьдуш, вацахь цхьацца гӀуллакхашна дӀай-схьай хьаддий-веддий лелла волу хӀусамда а, цхьана дийнахь, цхьана хенахь дерриш цхьаьна чу а боьхкина, аьлча а цхьана чохь совца а бина, цхьана чохь хьагулбелча, цхьа кӀира а, ши кӀира а, кхин а цул сов зама, хан яьлча, тамаш бац, кегий берашна и чоь кӀордийча а, уьш гӀолаелча а вайн гергахь, я цара гӀовгӀанаш йича а. Тамаш бац ерриге хӀусам, кегий бераш, юург, мерг, юьттург, цӀано, массо а хӀума шена а дисина, ядарх ял хилла, сацарх ун хилла, еддий-хьаддий лелла йолу хӀусамнана. Иза собарх йоьхча а, иза оьгӀаз яхча а тамаш ма бац. Амма тамаш бу-кх доьзал да, шен цӀийнан дукъ кхоччуш шен белш тӀе а диллина дӀахӀотта везаш волу, оьгӀаз ваханиг хьостуш, сиха веллачунна собаре кхойкхуш, цунна собар хьоьхуш, сагатделлачунна синтеме дерг олуш, гӀелвеллачунна гӀо деш, шен цӀийнан дукъ коча а доьллина, шен доьзал хьашт муьлхарш ду а хууш, муьлххачу а хӀуманна кийча сема хила везаш волу доьзал да, мелхо а, и дукъ шен хӀусамнанна коча а тесна, телефон, компьютер, цу тӀехь Ӏаш хан йойуш, бераш гӀовгӀа йича церан коча а оьхуш, шена езачу хенахь, шена езачу чомахь юург, мерг шена кийча ца хилча, хӀусамненан коча а оьхуш. Иштта лаьтташ болу сингаттам кхин а са бохуш Ӏаш волу доьзал да, иштта Ӏаш волчунна иза тамаш бу. Цунна цхьа а бехказло яц. ХӀай доьзал да, хьалагӀатта, самавала хьайн набарх. Хьайн доьзал хьакъ волу да хилий дӀахӀотта. Хьайн доьзална оьшург хӀун ду хьожуш, хьайн доьзал хьашт кхочушдеш, вай баккхийчара олуш ма-хиллара, цӀийнан дукъ коча а доьллина хьо дӀахӀотта везаш долу хьал, тахана хьан неӀарг хьа а деана, хьан доьзална го а бина лаьтташ ду хьуна. ЛадогӀа цхьана балхе, дӀасахьажа хьайн гондахьа. Госпиталш юьзна ю вай цомгуш нахах. Больницаш охьабахка меттиг йоцуш шаьш Ӏаш болчу хӀусамашкахь дарбан цӀенош а дина Ӏаш нах бу вай, дуй. Шен гергара стаг цомгуш хилча, и лазар кхетта вуйла хьайна хиъча, цунна тӀеваха аьтто а боцуш, я цунна дан хӀумма а доцуш, царна са а гатдеш, царна ла а доьгӀуш Ӏаш нах бу вайна юкъахь. Маьждигаш дӀакъевлина, жамаӀаташ дац, дойтуш дац. Хьехамаш совцийна, тӀаккха хӀора а доьзал да иштта хьолехь имам хилла дӀахӀотта веза шен чохь, шен доьзалехь. ХӀора дас шен чоьнах дан деза тахана маьждиг. Маьждигаш чохь вай дан йиш йоцуш долу жамаӀаташ, тахана доьзал да, хьо имам хилий дӀа а хӀоттий, хьайн доьзал хьайна тӀаьхьа а хӀоттабай, хьайн хӀусамехь ахь ден де жамаӀаташ. Массара а шайн хӀусамех е, массара а шайн хӀусамех де маьждигаш. Массара а шайн хӀусамех хӀара бала дӀаайар, вайна тӀера хӀара бала дӀаайар доьхуш, доӀанаш деш йолу момсарш тахана массара а е. ХӀунда аьлча АллахӀо бен вайна тӀера хӀара бала доьхна дӀаайар бац. ХӀай 15-ра ваьлла кхиъна вогӀуш волу жима стаг. Нагахь санна хьо велахь хьайн деца, ненаца цхьана хӀусамехь Ӏаш, аравийла гӀерташ хьо сецавойтуш хьайн дега а, нена а са ма гатдайта, церан са ма даа. Мелхо а хьо дӀахӀотта хьайн дена улло накъост хилий. Тахана тӀекхаьчна хьуна хьуна а хьан хан. Ахь гучудаккха дезаш, ахь гайта дезаш, ахь хаийта дезаш хьайн дена а, нанна а, боккъалла а шайн хьакъ долуш дика кӀант, дика накъост шайн хьалакхиънийла. Шаьш хьуна тӀехь хьегна долу къа эрна ца хиллийла. ХӀай нах, хьагулде ас тахана шайгахь мел долуш долу дика хӀума, аьлча, вайгахь мел хила дезаш долу дика хӀума. Ийман, собар, хаза гӀиллакхаш, кӀеда-мерза хилар, къинхетаме хилар, вовшийн къинтӀера довлуш хилар, ерриге хаза амал. АллахӀана тӀетовжий хила, Цуьнга деха а деха, иштта дика хӀуманца гӀаппе шайна а, шайн доьзална а гондахьа. ХӀокху чохь йоккхучу хенах пайда эца, берашка болх байта, ишколехь болуш болу болх биц ца балийта, и карлабоккхуш, царна тӀехь къахьега. Хуучо Къуръан деша, ца хуучо Ӏамаде, дицделлачо кӀалдаккха. Баккхийчара а шайна дагахь ца Ӏамахь, хӀумма а дац. Цхьа хан дӀаяьлча, атта дагахь ца Ӏема хӀума, амма йоза ца хууш кӀеззиг бу вайна юккъехь тахана баккхийнаш. Цхьана кехат тӀе хьа а яздай, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу доӀанаш, азкараш, уьш деша. Иштта кхиа дуй хьуна дуьненахь а, эхартахь а шайна пайдехь долу хӀуманаш. Лераме махкахой! ХӀокху лаьтта букъа тӀехь шен лайша диканиг дича, АллахӀо диканаш хӀокху лаьтта букъа тӀе охьадисдо шуна вайна, гӀонаш дон дӀа а оьцу шуна. Дуккха а доьзалш бу вайна юккъехь, цхьацца бахьанашца дон дӀасакъаьстина тар ца луш шайна юккъехь бераш долуш. Тахана хьоьга боху, хӀай доьзал да, хӀай берийн да, хьайн берийн нанна оьгӀаз а вахана, и йита а йитина, хьайн бераш шайн ненах хьега а деш Ӏаш волу. ХӀай берийн нана, хьайн берийн деца эгӀа а эгӀана, хьайн бераш шайн дех а, шайн ден бӀаьргӀуналлех уьш хьега а деш Ӏаш йолу. Самадала шиъ, дӀасахьажа шайн гондахьа долчу хьоле, чолхе хьоле. Массаннийн нана ю, доьзал дех лазар а кхетта, шен бераш ша йисина холчохь. Массаннийн берийн да ву тахана шен хӀусамненах лазар а кхетта, шен бераш санна ша висина холчохь тахана. Массаннийн кегий бераш ду, дех, ненах шиннах лазар а кхетта, шаьш дисина амал доцуш. Массаннийн кегий бераш ду тахана я да, я нана цхьаъ дӀа а хелхина, бо дисина. Ойла е цу балхе. ДӀасахьажа шайн гондахьа, дикка ойла а ей, тӀаккха дуьхьал охьахьовса шайн берашка. Охьахьовса церан бӀаьра. Нагахь санна тӀаккха шаьш дӀасакъастар бахьана шуна ца хетахь, кӀеззиг мах болуш. Суна-м ца хаьа. Цул тӀаьхьа шу хьакъ дуй техьа оцу берийн дола дан а, церан да-нана хила а? Ас ца боху хӀара массарна а цхьатера ду. ЦӀа-цӀа дӀасакъастар маслахьате долуш хуьлу, Амма иза дац эзарна юккъехь цхьаъ а. ТӀаккха, хӀай бере да, ахь дича ма хаза дара тахана, ахь аьлча ма дика дара, хӀай сан Дела, хьан дуьхьа оцу сайн бере нанна къинтӀера волу-кх со. Цуьнгара сайн цаца сайна ца хилча таман дуьхьа къинтӀера волу-кх со аьлла. Иза сайга юха ялахь, юха яхахь, юха а яла ю-кх ас аьлла, ахь иштта и аьлча. ХӀай бере нана, ма хаза дара-кх тахана ахь, хӀай Дела, хьан дуьхьа оцу сайн бере дена къинтӀера йолу-кх со, цо со йигахь, юха а йоьду-кх со цуьнга аьлла. ХӀай бере нана, тахана ахь гучубаккха, ненан шен берига хуьлуш болу берриге хьайн къинхетам гучубаккха. ТӀаккха шу цхьаьна а кхета шайн доьзалшца. Шуна хаьа, эш диц ма де, шуна кест-кеста дагада, да-нана дӀасакъастар мах доьзало оцу бераш токхуш бу шуна, ткъа иза чӀогӀа беза мах бу шуна. Дала шуна беркат дийр ду шуна юха шу цхьаьнакхетахь, шун беркат совдоккхур ду шуна, шу эшниг АллахӀо меттахӀоттор ду шуна. ХӀунда аьлча иза АллахӀан дезаш долчех дика хӀума долу дела. Ткъа АллахӀ диканаш деш берш безаш ву-кх. Хастам бу цунна, сийлахь а ву иза. Лараме махкахой, вайн ма-хаъара пачхьалкхаш юккъера дозанаш къевлина ду. Амма цкъацкъа хаало кхузара даймахка цӀа баха гӀерташ некъаш лоьхуш цхьацца нах. Цу тӀе доьгӀна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьана махкахь ун ду аьлла шайна хазахь, цу махка ма гӀойла шу. Хьо волчу махкахь ун делахь, цунах вода алий, цу махкара ара а ма волийла». Амма ца тарлуш гӀуллакхана цӀа ца вахча ца волуш цӀа ваханиг, цигахь цо лардан деза цигара низам, карантин елахь а, иштта дӀа кхин а. Цул совнах ша шена а дуьхьал карантин хӀоттийна ларвала веза иза цхьана шина кӀирнах. ХӀунда аьлча хьо ца хилархьама ун даржийначарах. Тхан хьоме даймахкара, тхан гергара нах, тхан бусалба вежарий, йижарий. И коронавирус олуш долу и тажа ун вайн махка кхаьчча аьлла тхайна хезча, тхан сагатдалар, тхайгахь болу сингаттам кхин а сабаьлла. Тхо Ӏаш дехаш аренца делахь а, тхан даймохк ДегӀастанахь бу. Тхан орам Нохчийчохь бу. Тхан даймохк а, тхайн нах а безар, шуьца йолу ойла тхан цкъа а хаьдда а яц. Амма шуьга дехар дара, ларлуш хилахьара шу. Шайн хӀиттина долу бехкамаш, уьш ларбахьара аша. Тахана шу лар ца лахь, кхана лардала гӀерта дезар ду шу тахана тхо санна. Дукха хан йоццуш тхо а дара шуна кхузахь, тхо аьлча цхьацца берш нах, маска йихкина волчух беламе ваьккхина, цунах аматаш бохуш лелаш. Амма тахана ша верг аьлча санна маска лелош ву шуна, кара лелош ву шуна. Арадолуш адам дац шуна. ХӀора 4 минотехь цхьа стаг оцу лазарх леш ву шуна тхан махкахь. АллахӀо шу Ӏалашдойла, шу лардойла, Дала шу вайн махкара кхача ма кхочуьйтийла. Тхуна чӀогӀа боккха синтем бу цигахь дуьхьал шу ларлуш хилар, хӀара цига ца кхачар а, оха АллахӀе деха а доьху. Тхаьшшул чӀогӀа аьлча санна шу АллахӀе доьху оха. ХӀара кхузахь дерг цига ма кхачийтахь оха бохуш. Махкахой, вай массара а цхьатерра дуьхьало ян еза хӀокху тӀебеанчу балан, хӀокху уннан. Уггаре хьалха тобанаш дан деза вай. Дохко довла деза вай вайша лелийна долчу хӀуманашна, вайгара яьлла йолчу ледарлонашна. Къа латоза а, хӀума далаза а цхьана цхьаъ вац. Цхьа жимма а тарлуш делахь, тарлуш долчу хӀуманна вовшийн къинтӀера довла деза вай, вовшийн гечдан деза вай. ДоӀанаш дан а деза вай вовшийн. вай вовше дина долчу доӀаналла а, вай ваьшна гӀолехь ду шуна маликашна вай деш долу доӀанаш, вайна деш долу доӀанаш. Хьо хьайн бусалба вешин хьо доӀа деш велахь, маликаш хьуна доӀа до: «Я АллахӀ, оцу хьенехан цо шен бусалба вешин доьхуш дерг цунна ло ахь», олий. ТӀаккха вай дечу доӀаналла АллахӀо маликаш доьхуш долчу хӀуманна жоп дала герга ма ду, хӀунда аьлча уьш бӀаьрганегӀар тухучу юкъанна Ӏеса а ца хуьлуш, даима а дуьхьал АллахӀан Ӏибадат деш уьш долу дела. Я АллахӀ, тхан Дела ву-кх Хьо. Хьо воцург кхин Дела а вац. Хьоьга доьху оха, Хьоьге бен кхин дехар а ца доьху оха. Хьо воцург деха а, шен Ӏибадат дан хьакъ волуш кхин цхьа а цхьаъ вац-кх. Я АллахӀ, тхан къиношна гечде Ахь. Хууш а, ца хууш а, хьалха а, тӀаьхьа а, даккхий а, кегий а, къайлаха деррехь а, оха мел дина долу къиношна, Хьо реза воцучу тхоьгара мел даьллачу хӀуманна, я АллахӀ, гечдехьа тхуна, къинхетам бехьа тхох. Боккъалла гечдеш, къинхетам беш ву-кх Хьо. Я АллахӀ, Ахь геч ца дахь, Ахь къинхетам ца бахь, Ахь тхо хьалха ца дахахь хӀокху уннах, хӀокху баланах, тхуна гечдан, тхох къинхетам бан, тхо кхунах хьалха а даха, Хьо воцург кхин Дела ма вац тхан. Я АллахӀ, кхунах хьалха даха Ахь тхо. Тхо цӀанделла а долуш, тхо кхин а тоделла а долуш, ийманехь совдевлла а долуш, цул тӀаьхьа йолу тхан хан, тхан дахар синтеме де Ахь, тхан далар ийман чохь долуш де Ахь, тхан доьрза меттиг ялсамани е Ахь. Я АллахӀ, тхан дехарна жоп ло Ахь. Тхан доӀа деса ма дитахь, я АллахӀ, сийлахь волу сан Дела. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، ورزقني وإياكم خشيته، وغفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.